Croeso cynnes i chi gyd i Gersalem heddiw. Amgylchiadau trist sydd yn dod â ni at ein gilydd heddiw. Ond yng ngweddi i yw bydd y gwasanaeth yma yn dod â cysur a gobaith i chi fel teulu. Ag i ninnau gyd fel ffrindiau hefyd. Yng ngweddi i yw bydd y gwasanaeth yma yn helpu ni i droi'n llygaid tuag at wrthrych ffydd yn ffrind ni Tom, sef Iesu Grist. Ar ran aelodau a cyfeillion Cersalem, i ni'n cydymdeimlo'n ddiffiant gyda ti Angharad a hefyd gyda teulu y Meibion, y diweddar annwyl Eirwyn a hefyd Dylan, Iwan a Gethin. A'r teulu ehangach sydd yma gyda ni bore yma. Nawr, cyn i ni barhau, mae yna jyst ambell i gyhoeddiad sydd yn rhaid i ni wneud. Mae lot o bobl wedi cysylltu yn ymddiheuro bod nhw'n methu bod yma oherwydd amgylchiadau y dydd da ni'n byw ynddyn nhw. Mae'r parchedig Dennis Young yn anfon i ymddiheuriadau ac yn cofio yn annwyl am ei gymdeithas dros y blynyddoedd gyda Tom. Mae Arwel Jones hefyd ysgrifennydd yr eglwys yn ymddiheuro, mae gofalon teuluol yn ei gadw fe y draw heddiw yn anffodus. Hoffwn i ddiolch i John, gweinidog Angharad, fydd yn helpu fi arwain y gwasanaeth, ac hefyd i Hannah yn y cefn fyna sy'n helpu i wneud siŵr bod popeth yn rhedeg yn llyfn. Nawr, yn dilyn y gwasanaeth yma, mi fydd yna wasanaeth byr yn yr amlosgfa ym Mangor, a mae lle cyfynedig fydd yn yr amlosgfa ei hun, ond mae yna groeso i griw mwy ehangu tu allan yn y lobi ac yn y blaen. A wedyn, mae yna groeso cynnes i bobl ymuno efo'r teulu yn y Vic yn Llanberis ar gyfer y te. Ac os ych chi ddim yn dod i Fangor, mae croeso i chi fynd ar eich pen i Llanberis i ddisgwyl am y teulu yn y fan yna. Yn olaf, mae'r casgliad heddiw yn mynd tuag at gartre gofal Marbryn yma yng Nghaernarfon. Dyna'r cartre wrth gwrs lle gath Tom ofal gwirioneddol arbennig yn y flwyddyn diwetha yma. Ac i ni gyd yn gwybod am y gwaith arwrol mae'r staff wedi bod yn ei wneud yn y cartre yna yn ystod y pandemig. A mae'r casgliad yma yn gyfle syml iawn i ni ddangos yn diolchgarwch i'r cartre a'r staff yn y fan yna. Felly mae yna blatiau ar y ffordd allan neu mae modd rhoi troddion trwy law yr ymgymherwr. Iawn, gewn ni blygu pen mewn gweddi. O Dduw Dad, i ni'n troi ata ti nawr. I ni'n gofyn i ti ddod â cysur i ni. I ni'n gofyn i ti fod yn nerth i ni. I ni'n gofyn i ti fod yn graig dan yn trad ni. O Dduw Dad, da ni'n diolch fel Cristnogion nad ydyn ni'n galaru fel rhai heb obaith. Ond yn hytrach yn bod ni'n gallu pwyso ar addewidion a'r gobaith sydd i ni yn Iesu Grist. Gobaith i ni'n gwybod oedd yn golygu rhywbeth ac yn wir i Tom. Felly o Dduw Dad, i ni'n gofyn i dy gariad di yn amgylchynu ni yn ystod y gwasanaeth yma heddiw. Yn enw Iesu felly. Amen. Wel, i ni'n troi nawr at yr emyn gyntaf ar y daflen. Gan yn bod ni'n gorfod canu tu ôl yn masgiau heddiw, mae yna recordiad o gor Meibion yn ein helpu ni i godi'r canu. Ac wrth ddewis yr emyn cyntaf yma, y drydedd bennill oedd yn sefyll allan i fi. Mawr yw Iesu yn ei berson. Mawr fel Duw a mawr fel dyn. Mawr ei degwch a'i hawddgarwch, gwyn a gwridog, teg ei lun. Achos mae'r emyn yma wrth bwysleisio dyndod Iesu, mae yn dangos fod Iesu ddim yn unig yn dduw, ond bod e hefyd yn ddyn sy'n gallu cydymdeimlo efo ni.
A mae'n atgoffa ni hefyd, mae nid syniad fi oedd farw ar y groes dros Tom, ond person. Nid un yn dilyn syniadau oedd Tom, ond un oedd yn dilyn Duw ddaeth fel person yn Iesu Grist. Felly, gewn ni godi ar yn traed a cydganu efo'r recordiad mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb. Chi stas gwrdd. Yn gyntaf gyd gai ddiolch am y fraint o gael cymryd rhan yn yr oedfa a jyst cyflwyno gair o gydymdeimlad ar ran ffrindiau i gyd yng Nghapel Tan y Coed. Mae yna lawer yn cofio'n annwl am Tom y bore yma. Dwi am ddarllen i ddechrau Salm 117. Molwch yr arglwydd, yr holl genhedloedd. Clodforwch ef yr holl bobloedd. Oherwydd mae I gariad yn gryf tuag atom, ac y mae ffyddlondeb yr arglwydd dros byth. Molwch yr arglwydd. Ac yna i'r Testament Newydd ac I lythyr cyntaf Paul at yr Eglwys yng Nghorynth a darn o'r benod fawr, penod 15 sy'n sôn am yr atgyfodiad. Yn awr os pregethir Crist I fod wedi I gyfodi oddi wrth y meirw. Sut y mae rhai yn eich plith yn deud nad oes atgyfodiad y meirw? Os nad oes atgyfodiad y meirw, nid yw Crist wedi gyfodi chwaith. Ac os nad yw Crist wedi gyfodi, gwagedd yw'r hyn a bregethir gennym ni, a gwagedd hefyd yw eich ffydd chi. A nina hefyd wedi'n cael yn dystion twyllodrus I ddiw
am yn bod wedi tystiolaethu iddo gyfodi Crist. Ac yn heb wneud hynny, os yw'n wir nad yw'r meirw'n cael ei cyfodi. Oherwydd, os nad yw'r meirw'n cael ei cyfodi, nid yw Crist wedi gyfodi chwaith. Ac os nad yw Crist wedi gyfodi, ofer yw eich ffydd, ac yn eich pechoda yr ydych o hyd. Y mae'n dilyn hefyd fod yr rhai a hunodd yng Nghrist wedi darfod amdanynt. Os ar gyfer y bywyd hwn yn unig yr ydym wedi gobeithio yng Nghrist, na ni yw'r bobl fwyaf triennus o bawb. Ond y gwir yw fod Crist wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw, yn flaenffrwyth y rhai sydd wedi huno. Gan mai trwy ddyn y daeth marwolaeth, trwy ddyn hefyd y daeth atgyfodiad y meirw. Oherwydd, fel y mae pawb yn marw yn adda, felly hefyd y gneir pawb yn fyw yng Nghrist. Ond pob un yn ei briod drefn. Crist y blaenffrwyth, ac yna ar ei ddyfodiad ef y rhai sy'n eiddo Crist. Yna daw'r diwedd, pan fydd Crist yn traddodi'r deyrnas i ddiw'r tad, ar ôl iddo ddileu bob tywysogaeth a phob awdurdod a gallu. Oherwydd, y mae'n rhaid iddo ef ddal i deyrnasu, nes iddo osod i holl elynion dan ei draed. Y gelyn ola a ddileir yw anga. O Duw fendithio y darna yna o'r ysgrythyr i ni. Dwch ni weddio. Dad Nefol, da ni yn diolch yn fawr i ti am gael troi ato ti yn roedfa hon a gwneud hynny yn ffydd yr arglwydd Iesu Grist. Da ni'n diolch i ti nad oes rhaid bod heb obaith, hyd yn oed yn wyneb y gelyn anga. Oherwydd mae'r arglwydd Iesu Grist wedi concro'r gelyn hwn. A da ni'n diolch i ti bod ei fuddugoliaeth o ar Galfaria a thrwy i atgyfodiad a'i esgyniad yn rhoi i ni obaith. Gobaith y bywyd newydd yr wyt ti yn ei gynnig i bobl yn y byd yma, a gobaith y nefoedd sydd wedi i addo i ni trwy'r Iesu. Gobaith hyd yn oed yr atgyfodiad ryw ddydd i fywyd llawn dy bresenoldeb tragwyddol di. Ac arglwydd ein Duw, da ni'n diolch i ti. Nad geiria gwag ydy'r geiria yma. Ddarllenw ni a dditw ni wrth yn gilydd ac yn lliw yn gilydd heddiw. Geiria gwir ydy deiria di. Geiria y mae'n werth rhoid clust iddyn nhw. Geiria y mae'n werth i credu. A da ni'n diolch i ti. Mae cofio yr ydan ni a diolch a wnawn ni'n yr oedfa hon. Am Tom a gredodd y geiria yma a'r cyfan oedd ynddo. Da ni'n diolch i ti am y gras nes ti roed i Tom. Y ffordd y gnes ti ymyrryd yn ei fywyd o, a'i dynnu fo ata ti dy hun. A gwneud iddo fo, roed i olwg ar yr arglwydd Iesu Grist a'i holl ymddirieddaeth ynddo. Diolch i ti am y ffordd y gnes ti i fendithio. A diolch i ti
bod ei dystiolaeth o wedi bod yn glir ac yn groew i'r arglwydd Iesu Grist am flynyddoedd maith. Da ni'n diolch i ti am y boddhad, y mwynhad yr oedd o yn ei gael, yn ei berthynas â thi. A da ni'n diolch i ti am y ffordd y gnath o dystio i'th gariad di, ac i'th drigaredd di tuag ato fo yn fwy na dim. Diolch i ti am y ffordd yr oedd o yn mynnu cyfeirio, at y ffordd yr oedd yr arglwydd Iesu Grist wedi i garu ac wedi i roi di hunan drosto ar Galfaria. A da ni'n diolch i ti mai yr Iesu fi testyn i sgwrs a thestyn i dystiolaeth ar hyd y blynyddoedd. A da ni'n diolch i ti am bob bendith ar oes ti iddo yn ei gerddediad a thi. Ac arglwydd ein Duw, da ni'n diolch i ti am y ffordd y gnes ti i fendithio fo, a theulu ac a chyfeillion, a'r ffordd y gnes ti felysu i fywyd o trwy i berthynas a'i anwyliaid. A da ni'n diolch i ti am bob peth a wnaeth Tom, dros i deulu, a thros i ffrindiau i gyd. Ac yn ei galar rwan, a wneud di beri, bod y teulu cyfa yn defendio di yn gymorth hawdd dy gael. Dad Nefol, da ni'n cyflwyno angharad a'r hogia a'r teulu cyfa i thofal di, gan weddio y byddan nhw yn defendio di yn gysur ac yn obaith. A da ni'n gweddio y bydd i'r ffydd ac yn haliodd Tom i cynnal hwytha. Y bydd i'r cariad a wefreiddiodd Tom i gwefreiddio hwytha. A da ni'n gweddio'r cyfan yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch fawr iawn i ti, John. Nawr, y tro cyntaf i fi gyfarfod Tom oedd dros y ffôn. O'n i dal yn byw yn Aberystwyth ar y pryd, a o'n i newydd ddechrau gwaith ymchwil i fywyd a gwaith ar Tudur Jones. A oedd Tom wedi cael clywed am hyn rhywsut. Nawr, mi oedd gan Tom rhywfaint o obsesiwn yn doedd angharad efo Doctor Tudur. A oedd ganddo fo focsys mawr o clippings a recordia pethau oedd wedi hel o waith Dr Tudur dros y blynyddoedd. A dwi'n siŵr bod angharad i gweld ei chyfle i gael gwared o'r bocsys yma rwan ar ôl clywed fod yna hogyn ifanc o Aberystwyth yn neud traethawd am ar Tudur Jones. A dwi'n cofio mam yn hel fi at y ffôn a deud bod yna rhyw Dom Jones o Gaernarfon eisiau siarad efo fi. Wedyn mynd at y ffôn, a'r llais yma yn dweud, Tom Jones sydd yma, ond nid y canwr. Fel taswn i'n meddwl bod y Tom Jones mynd i'n ffonio i. Ond mewn gwirionedd, nes i gael cyfarfod cymeriad llawn cymaint ar Tom Jones hwnnw. A dyma ddechrau blynyddoedd o gyfeillgarwch efo Tom a hefyd efo chdi angharad. Rai blynyddoedd wedyn, ges i'r fraint o ddod yn weinidog ar Tom, ond oedd yn teimlo lawer tro mai Tom oedd yn weinidog arna i, a fyddai'n gwerthfawrogi hynny yn fawr pan o'n i yn weinidog ifanc sydd allan o'r coleg. Ac yn y cyfnod yma, des i glywed am hanes rhyfeddol bywyd Tom. Yr uchafbwyntiau fel ei fagwraeth Gymraeg yn Rhos Gadfan,
Cael y fraint, ond hefyd yr her, dwi'n meddwl, o fagu 4 o hogia. Ond oedd Tom wastad yn onest hefyd am rai o benodau fwy anodd i fywyd hefyd. I gyfnodau fe yn isel, i frwydr e i weld I le yn y byd, ac yna pan syrthiodd e mewn I yfed, ac yna I gyfnodau fe yn yr ysbyty yn Nimbych. Ond diben Tom wrth rannu stori Warts yn ôl, oedd mwyn dangos pa mor drigarog fuodd Duw tuag ato fe. Oedd eisiau sôn am y carchar tywyll di, mwyn I bobl wedyn weld o goleuni oedd wedi dod i'w ran. A weithiau, mwyn gwerthfawrogi'r goleuni, mae rhaid I ni yn gyntaf wynebu'r tywyllwch yn does. A dyna fasa neges Tom. Fe gafodd Tom maes o law wedyn I iachau I bob pwrpas o'i ddibyniaeth ar y ddiod, drwy help meddygon, drwy gymorth teulu a ffrindiau, drwy help Cymdeithas Alcoholic Anonymous, ond yn fwyaf pwysig, drwy ddod wyneb yn wyneb ar Duw oedd yn ei garu a'i achub e. Oedd wedi dod I gredu a dilyn Iesu Grist, oedd wedi marw yn ei le, a wedi atgyfodi I roi bywyd newydd fel rhodd I Tom. Nawr, oedd Duw yn caru Tom just fel oedd e, yn y carchar tywyll di pan oedd e ar y gwaelod. Ond oedd Duw yn caru Tom ormod i'w adael efo yna. Ac wedyn fuodd yna adferiad. Ac I ddweud y gwir, mae hanes bywyd Tom yn atgoffa ni o'r neges Gristnogol. Sef, mae Duw yn caru ni, mae Duw yn maddau ni, ond mae Duw hefyd eisiau yn adfer ni. A fel wnaethon ni glywed yn y darlleniad gan John, mae yna ddydd yn dod pan fydd Duw yn adfer y cyfan. Mae yna ddydd yn dod pan fydd e'n sychu pob deigryn. A dyna yw'r hyn mae Tom nawr yn ei brofi. A dyna yw yn gobaith ni yn wyneb yn colled ni heddiw. Achos I Tom, ddim just syniad oedd y ffydd Gristnogol. Oedd e'n rhywbeth oedd e wedi I brofi drosto fe I hun. Maes o law wedyn fe nath e briodi Angharad, Canwyll, I lygad. Buodd yna gyfnodau anodd yn do Angharad. Ond mi oeddech chi yn caru'ch gilydd, yn cynnal eich gilydd. A mi oedd hwnna'n dystiolaeth ac yn amlwg I bawb oedd yn eich adnabod chi. Na mi oedd Tom yn ddyn o argoeddiadau dofn. Rhywbeth rhinwedd sy'n bryn dyddi yma falle. Ond ochr arall y geiniog o bobl efo argoeddiadau dofn yw bod nhw'n gallu bod yn stwbwrn fel mil weithiau. A mi oedd hynna'n gallu bod yn wir am Tom weithiau hefyd. Do'n ni ddim wastad yn gweld lygad am lygad efo Tom. Yn y Seiat ar nos Fawrth oedden ni'n reslo dros rhyw syniadau weithiau. Oedden ni'n dallt gwahanol rannau o'r Beibl mewn ffordd ychydig yn wahanol. Ond, a mae hyn yn bwysig, oedd Tom byth yn dal dig. Oedd e wastad yn barod ac yn gyflym iawn I fod isio cymodi. A gwell byth os oedd y cymodi yna yn digwydd dros baned o de a cream cake o'r Calton. Dwi bron yn meddwl erbyn y diwedd, oedd y gweinidogaeth y cream cake yn rhyw genhadaeth efo fo. Oeddech chi byth yn gallu dianc oddi wrth Tom pan oedd o'n rhoi rhywbeth o'r Calton o'ch blaen chi. Ac yna wrth gwrs gair o weddi. Mi oedd e'n gweddio dros I wlad, yn gweddio dros eglwysi Cymru, ac oedd e'n gweddio bob tro dros da chi deulu. Ac un o'r pethau olaf mae'n debyg oedd gan Tom I rannu efo chi fel teulu, o bod e'n bwysig peidio byth a ffrio. Wrth bod Duw wedi
gwneud yn iawn efo fo a cymodi efo fo. Oedd o isio pobl gymodi a dod ymlaen efo'i gilydd. Na mi oedd Tom yn ddiolchgar am bob eglwys y buodd yn aelod ohoni, a wastad yn ddiolchgar am bob gweinidog y buodd dan i gweinidogaeth. Oedd wastad yn dweud bod ddim yn rhyw sgolar mawr, ond os ydych chi'n edrych rownd y tŷ, allwch chi feddwl i fod Ac oedd e'n ddarllenwr mawr, ac bod e'n deud bod o ddim yn sgolar, oedd yn gwybod i Feibl tu mewn, tu allan. Cyn i'w iechyd ddechrau torri, oedd yn un o'r aelodau mwyaf ffyddlon yma yng Nghaersalem. Oedd e'n gefn mawr i fi yn y weinidogaeth, yn arbennig pan o'n i yn dechrau yma syth o'r coleg. Tom oedd aelod mwyaf ffyddlon y cyfarfod gweddi, a dyna mewn gwirionedd yw'r deyrnged orau allech chi byth roi i aelod eglwysig. Mae nhw yw aelod ffyddlona y cwrdd gweddi. Nawr mi oedd i arwr Dr. Tudur, yn cyfeiro at y Piwritaniaid fel cewri ar ei gliniau. Hynny yw, pobl oedd ar ei gliniau yn gweddio trwy'r amser. A dyna mewn gwirionedd sut fydda i yn cofio Tom. Y tynwr coes, ie. Y gŵr, y tad a'r taid cariadus, ie. Ond yn bennaf oll, cawr ar ei luniau. Dyn oedd yn fwyaf hapus pan oedd e'n cael siarad gyda'i dad yn y nefoedd. Y Duw oedd wedi rhoi maddeuant iddo fe, y Duw oedd wedi rhoi ail gyfle iddo fe mewn bywyd. Y Duw oedd wedi rhoi bywyd newydd iddo fe, a hwnnw yn fywyd am byth, yn fywyd tragwyddol. Fe na Tom brofi newyddion da Iesu dros dy fe hun. A mae'r gwahoddiad yna i ni gyd heddiw brofi yr un cariad drwy ffydd yn Iesu. Nawr, yn anamal iawn y bydd rhywun yn clywed llais yr ymydawedig yn ei Angladd ei hun. Ond rai blynyddoedd yn ôl, ces i'r fraint ar ddiwrnod braf i wneud ffilm gyda Tom yn adrodd i hanes a stori i fywyd. A mae'r teulu yn dymuno i ni wylio'r ffilm yna gyda'n gilydd bore yma. Felly dyma stori Tom yn ei eiriau ei hun. O'n i'n hogyn digon drwg yn Rosgadfan pan o'n i'n hogyn bach. Mi fydda lot o bobl yn dweud, hogyn yr Magu Hughes na. Mae o mewn bob trwbl. Fydda ni'n chwarae'n octors, a pan o'na eira, fydda ni'n rhoi yn cnocio dysa, a lleill tu ôl i'r wal yn lluchio eira atyn nhw. Beli eira atyn nhw. Oedden ni'n mynd i ben mynydd y foel i chwarae cowboys a'n Indians. Gwneud bob math o ddryca, dweud y gwir. Oedd na ysgol Sul dda iawn yn Capal Bach Rosgadfan pan o'n i'n hogyn. A dwi'n cofio hefyd, fel o'n i amball tro, fel dwi wedi dweud o blaen, yn hogyn bach drwg, mynd â pys efo fi. A o'na rei merchaid efo'r hetia ma'r ydych chi lle i chi lichio pys neu papur yna. A mi o'n i'n gwneud yn slei bach. O'n i'n ges i nal unwaith gyn mam, a mi ges i goblin o chwip dyn ar ôl cyrraedd adre. At ei gilydd, mi oedd y cyfnod hwnnw yn gyfnod hapus iawn. Ers pan dwi'n fychan, dwi wedi methu toddi mewn i'r byd oedd yn agor ymlaen i. Yn un peth o'n i'n swyl, peth arall o'n i'n rhyw sgolar da iawn. Yr unig beth o'n i yn o lew efo oedd y Gymraeg.
A o dipyn i beth ar ôl symud i Gaernarfon ac ar ôl gadael yr ysgol, mi ddechreuais i yfad. Ac mi o'n i'n sylweddoli, dwi wedi cael rhywbeth rwan sydd o gymorth mawr i mi. Siarad efo bobl. Mi fyswn i'n medru wynebu Margaret Thatcher a deud wrthi hi yn union be fyswn i'n feddwl ohoni hi. Os o'n i cynt yn byw i yfad erbyn hyn, ro'n i'n trio yfad i fyw o rhaid i mi gael o. O'n i'n crynu fel deilan yn y bora. A dim ond paint neu ddau oedd yn setlo hwnnw. A dyma fi'n penderfynu un bora i fynd i weld y meddyg. A dyma fo'n fanfon i Dimbach, i'r ysbyty'r meddwl yn Dimbach. Yn fanno, yr adag honno, mi o'na alcohol a chyffuria, uned alcohol a chyffuria. Ar ôl cyrraedd yno a siarad efo'r doctor yma, dyma fo'n dweud wrthai yn stret. Da chi'n alcoholic. Ac os na, newch chi rhywbeth yn ei gylch, os na rhowch chi roi gorau iddi, byddwch chi'n yma mond am ryw 6 mis. Anghymell i fynd i gyfarfodydd yr Alcoholics Anonymous. A mi nes i hynny. A mae'r gymdeithas wych honno wedi gwneud gwaith ar y dderchog. Ond o'n i'n dal i deimlo bod na rhywbeth yn y mywyd i allan o'i le. A un noson o'n i'n darllen Caernarfon yn Denbi Heraw a gweld yr advert yma, Bible Believing Church, yn Ben y Groes, Christian Fellowship oedden nhw yn ei galw hi. A dyma fi'n penderfynu ffonio'r pastor yma a mynd yno. Un noson oedd y pregethwr yn dechrau bregath drwy sôn am yr adnod honno yn Eseia, eithor eich anwireddau chwi, a sgarodd rhwng chi a'ch Duw, a'ch pechodau a gyddiasant ei wyneb, fel na chlywo. Mi ddaru'r adnod yna siarad efo fi. O'n i'n ymwybodol y funud honno mod i yn bechadur a bod na ryw angan mawr, do'n i'm yn siŵr be oedd yr angar hwnnw, yr adag honno. Ond dyma fo'n dod i'r testun rwan o gynno fo yn noson honno, sef cred yn yr arglwydd Iesu Grist a chadwedig fyddi. A mi ddoes i i'r casgliad yn noson honno bod Iesu Grist wedi byw bywyd glân yn y lle fi, ac wedi marw dros y meichodau fi ac atgyfodi'r trydydd dydd i'n nghyfiawnhau. A mi ges i'r llawenydd mawr y noson honno o fod yn blentyn i Dduw. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Gawn ni blygu pen mewn gweddi eto. O Dduw Dad, da ni yn diolch i ti am fywyd llawn a hardd a gwerthfawr Tom. Da ni'n diolch am i ofal dros y teulu. Da ni'n diolch i ti am i gariad tuag at angharad. A'i gariad a'i gonsern dros i wyrion wyresa ar gor-wyrion ac wyresa. Ac hefyd i ni'n diolch bod e wedi bod yn ffrind mor dda i gymaint o bobl. Ond y fwy na dim o Dduw Dad, i ni'n diolch fod ti wedi torri mewn i'w fywyd. Ni'n diolch fod ti wedi newid
cwrs yr afon fel petai. Ac yn ni'n diolch fod hwnna heddiw yn rhoi gobaith i ni. A ni'n diolch fod hwnna yn golygu y bod y diwrnod yma jyst ychydig bach yn haws i ni ymdopi ag o. O Dduw Dad, bydd efo Angharad a'r hogiau'r teulu dros yr wythnosau sydd i ddod. Wrth iddyn nhw ymdopi a'i galar, ond hefyd wrth iddyn nhw drysori a diolch eto i ti am fywyd llawn a hardd, Tom. O Dduw Dad, bore yma helpa ni i gyd i droi at yr un Iesu ac y tro Tom ato fe'r blynyddoedd yna yn ôl. Helpa ni hefyd bore yma i ffeindio pwrpas, gobaith a cariad yno ti, o Dduw Dad. Da ni'n byw mewn oes le da ni angen gobaith newydd. Fe helpa ni ffeindio'r gobaith yn yr hen stori ddechreuodd y Methlem. O Dduw Dad, ni'n cyflwyno gweddill yr amser heddiw i ti felly, yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen y gwasanaeth yma yn y capel cyn bod y teulu yn troi am Fangor i ni am ganu yr ail emyn ar y daflen. Yr emyn nath Tom i ddyfynu yn y ffilm yna. Daeth Iesu i'm calon i fyw. A tro yma, Elwyn Jones sydd yn helpu ni godi'r canu. Gewn ni godi ar yn traed i ganu yr ail emyn. Fath newid rhyfelol a maedd yn ofni, daeth Iesu i'm calon i fyw. Torol gwawr ar fy enaid a tebwyd fy nghi, daeth Iesu i'm calon i fyw. Daeth Iesu i'm calon i fyw, daeth Iesu calon i fyw. Pwyth a wenydd fy mron, megis hon ar ôl y twn. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Ymholl llwybrau a fraglon y chwelwyd fy nrhaed, daeth Iesu i'm calon i fyw. Ac fe olchwyd fy meiad, dirif yn ei waed, daeth Iesu i'm calon i fyw. Daeth Iesu i'm calon i fyw, daeth Iesu i'm calon i fyw. Pwyth a wenydd fy mron, megis hon ar ôl y twn. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Othol angau ei fraw, ymau golau'n y glyn, daeth Iesu i'm calon i fyw. Ymau llwybr i'r ddinas dragwyddol yn wyn, daeth Iesu i'm calon i fyw. Daeth Iesu i'm calon i fyw, daeth Iesu i'm calon i fyw. Pwyth a wenydd fy mron, megis hon ar ôl y twn. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Ac felly, ffrindiau, boed i ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, fod gyda ni o'ch o'r awr hon hyd byth. Amen.